But we're going to continue on with 1 John here. Pero nosotros nos toca continuar con 1 de Juan. Last week, I attempted to show how right doctrine leads to right action. That is, right teachings, right beliefs about Jesus lead us to live a certain kind of life. And that when we see that we've held on to the truth of the gospel, and when we see the fruit of the gospel in our lives, we can rightly have confidence that we are God's children. And this morning we're really going to continue elaborating on those themes. La semana pasada intenté de explicar del texto que nosotros, si estamos aferrados a buena y sana doctrina, y si vemos fruto del Evangelio en nuestra vida, con toda la razón debemos tener confianza de que realmente somos los hijos del Señor y no debemos preocupar por cuando vuelve, porque sabemos que Él sí nos va a reconocer que somos suyos. And so we, as a result of that, the text last week talked to us about how we can have confidence when Jesus comes back. If that's our situation, we've held on to the gospel, and the gospel is bearing fruit in our lives, then we don't need to worry about when Jesus returns, because He'll recognize us as His own. And that moment will be a moment of victory, and not a moment that we need to fear. This morning, as we continue on that, I want to draw out this idea that our new character flows out from our new identity. Siguiendo con esto, quiero en esta mañana recordarles que un nuevo carácter, una nueva manera de ser, fluye de nuestra nueva identidad. We're going to be talking about having God as our Father and how that should shape the way that we live our lives. Estamos hablando de cómo Dios es nuestro Padre y cómo esto tiene que transformar nuestras vidas. I kind of wanted to call this message, Who's Your Daddy? But wasn't sure how that would go over in the bulletin, so I didn't. Quería llamar este mensaje, ¿Quién es tu papá? Pero no sabía si se iba a entender muy bien en el boletín. Pero realmente esa es la pregunta que debemos hacer. Viendo nuestra vida, ¿parecemos hijos de Dios o no? Right? So really, it's not a bad way to think about this passage. The question we need to ask ourselves is, if you were to look at your life, whose child do you look like? Whose child do you look like? So this morning I hope we'll be inspired by the love of God who's welcomed us as His beloved children. And I hope that we will be encouraged to live in that new identity. En esta mañana entonces estoy esperando que seamos inspirados por el amor de Dios, que nos ha dado la bienvenida como sus hijos amados, para ser animados de vivir vidas nuevas que conforman a esta identidad. John begins, and he's excited as he writes this. He says, see how great a love the Father has bestowed on us. Juan comienza este capítulo con emoción. Dice, mira cuán grande el amor es de nosotros. And literally, how great, that's what my translation, the way they bring it out, literally means of what country. It's sort of a strange expression, but it's sort of like, where did this come from, right? In our modern day, we say that when someone says something out of the blue that's unexpected, where did that come from, right? Well, that's sort of what John is saying here. Where did this love come from? This is so beyond anything that anybody could have expected. Aquí mi traducción dice que cuán grande es el amor de Dios, pero esa frase cuán grande literalmente quiere decir de qué país, de qué región, de dónde viene. En inglés tenemos un dicho parecido a esto, de cuando alguien dice algo que parece fuera de lugar, dices, ¿de dónde viene esto? ¿De dónde sacaste esta idea? ¿De dónde viene? Pero Juan aquí lo está diciendo como algo bueno. Este es un amor tan grande que nadie lo podría haber imaginado que Dios nos iba a amar de este modo. So nobody could have expected God to love as deeply as He has. Nobody could have expected God's love to manifest itself as boldly as it did in Christ, specifically in His death and resurrection. Nadie pudo haber esperado a esta manifestación del amor de Dios tan grande que se expresó principalmente en la muerte y resurrección de Jesucristo. And the result of that
is that God has bestowed His love on us and we are called His children. El resultado del amor que se expresó en Jesucristo es que nosotros somos hijos de Dios. Somos llamados sus queridos hijos. Now it's important to understand that the Bible talks about being children of God differently than many people in our modern context do. A lot of people say, oh, we're all God's children. And there's really only one verse that might hint at that sort of idea, and it's in Acts 17, and it's not the word son like sons and daughters, it's God's offspring. And Paul's actually quoting pagan philosophers there and sort of nodding to them and saying, that's kind of right. We're all created by God. We're all made in His image. But this idea of being God's children is really something special, and as we've talked about before, it's something really unique to believers. La idea de ser hijo de Dios, muchas veces en nuestro contexto moderno, la gente dice, todos somos hijos de Dios. Pero la Biblia no usa la frase así. Ser hijo de Dios es algo diferente. Tal vez hay un solo lugar donde dice algo parecido a la idea moderna, que está en Hechos 17, donde Pablo está hablando en Atenas, no sé, una ciudad griega, Atenas, y está citando de un filósofo griego que no es cristiano. Está diciendo, bueno, todos somos descendientes de Dios, diciendo que realmente somos su creación. Pero la idea de ser hijo de Dios es otra cosa. Es que nosotros somos parte de la familia del Señor. And this is not the case of everybody. In fact, Jesus, on multiple occasions, when He looks at people, He says, oh yeah, you're acting just like your dad, who is the devil, right? That's what He says on several different occasions to people when they start to do things like tell lies, when they plot against Him. He says, oh yeah, that sounds like something your father, the devil, would do, because he's been a liar since the beginning. He's been a murderer since the beginning. So Jesus certainly doesn't talk about everybody as a child of God. In fact, when He does use phrases like this, He says that people are the children of the devil. Jesús, francamente, no cree o no dice que todos son hijos de Dios. De hecho, varias veces en su ministerio mira a las acciones de las personas, en especial cuando están echando mentiras, cuando están haciendo su complot contra Él, y les dice, si ustedes están actuando igualito a su papá. ¿Su papá quién es? Según Jesús, el diablo, el enemigo, Satanás mismo. ¿Por qué? Su comportamiento es una reflexión del comportamiento de Satanás. ¿Quién fue asesino? ¿Quién fue mentiroso desde el principio? If you want to write a verse down to look at, you can look at John 8, verse 44 in the context around it to see one of those instances. Si quieres apuntar o ver un lugar donde Jesús habla de este modo, en Juan 8, 44, y el contexto alrededor, ahí lo verás. Now, it's important to understand that when we say God is our Father and that we are His children, that we don't project our own experience back onto God. Now, some of you have grown up in very, very loving homes. Some of you have grown up in really challenging homes where the idea, oh, God is my Father, might be an image that's not a pleasant one. Or for some of you, it's like, oh, that's great because my dad is awesome. Even if your dad was an awesome guy or is an awesome guy, it's important to know that the fatherhood of God, the idea that God is Father, He is the Father par excellence. He is everything that a father should be. And no father is perfect. And so don't project any negative experiences you've had onto God as we talk about Him as our Father. Tan importante aquí mencionar que cuando hablamos de Dios como nuestro Padre, que no proyectamos en Dios nuestra propia experiencia, porque algunos de ustedes han tenido muy malas experiencias con su papá, papás ausentes, papás que no trataron bien a sus hijos. Es importante no proyectar esta imagen en nuestro Señor. Él es el papá perfecto y ningún padre, aun los padres buenos, no son perfectos.
Pero Dios usa esta imagen para tratar de expresar cómo es su amor. And God is the model for us, right? If you're a father, God is the model for you to follow. That you don't project who you are onto God. You want to let Him project Himself onto you. Dios es el modelo que nosotros debemos usar. Si tú eres un papá, si tú eres padre, usa el ejemplo de Dios como un modelo para tu vida, para saber cómo tratar a tus hijos. Because if we look to the world, but what it means to be a father or a parent, we could be pretty confused. In the Greco-Roman world, there's no exception. It was not always a loving place for children. If you can imagine this, unwanted children were oftentimes left to die of exposure, to be eaten by dogs, to be drowned, or sacrificed to the god of Saturn. No queremos ver al mundo porque el mundo no hace las cosas muy bien muchas veces. Y eso fue en la antigüedad tal como hoy en día. En el mundo griego-romano no siempre fue un lugar bonito para los hijos. Niños que no fueron queridos fueron dejados afuera para morir en los elementos del sol, de la lluvia, del frío, del calor, o fueron dejados para que los perros los comieran, fueron ahogados o sacrificados al dios de Saturn, un planeta Saturno, que creo que era un dios. And things haven't gotten any better today, right? Las cosas no se han mejorado hoy en día. If you can imagine this, 58 million aborted children in our country since 1973. Can you imagine that? 58 million. 58 millones de niños abortados, matados, en Estados Unidos desde 1973, cuando fue legalizado hacer estas cosas. That's when it was made legal to do that. Those are things that are on the books. You look at China, right? In its pursuit for its own ideals, it was reported back in March. Since 1971, 336 million abortions. That's equal to the entire population of the United States and Australia. That's crazy, right? And that means, you have to understand, you're cutting off a whole line of people, right? The children that those kids would have had. So we're not doing a very good job of parenting children in our world. In China, 336 millones de abortos se han hecho desde 1971. Eso es igual a la población de Estados Unidos y Australia combinado. Imagínate, son bastantes niños. Entonces es tan importante que no proyectamos nuestra idea de cómo cuidar a un niño en nuestro Dios, porque Dios hace las cosas muchísimo mejor que nosotros, aún muchísimo mejor que los buenos padres que quieren mucho a sus hijos. And so we want to be careful not to project our idea of children or parenthood onto God, because He is the best parent, even when our ideas of parenting are mostly good and pleasant. And certainly He is much better when parenting is at its worst, as it so often is in our day. So, Jesus says, John says to us, this is an amazing thing. God loves you. He cherishes you. He's not abandoned you. He's not getting rid of you. He loves you. He's bringing you close to Himself. He wants to guide you. He's going to treat you like a beloved child. Entonces es algo increíble. Dios está expresando su amor a nosotros. Dice que Él nos agarra, que quiere que nosotros estemos cerca de Él, tal como un buen padre o un buen padre hace con sus hijos. And Jesus says, the world, they don't get it. They don't get it. Look at this next thing. I keep saying Jesus, John writing this letter, I'm sorry. For this reason, the world does not know us because it did not know Him. They don't understand the kind of love that we're talking about. Por esta razón, el mundo no entiende, no nos conoce porque no conoció
a Él. El mundo no te acepta porque no aceptó a tu papá, no aceptó a nuestro Salvador. So the world looks at us and they go, I don't get it. Christians are weird. They're kind of annoying to me. And the reason they don't get it is because they don't know God. They don't know Jesus. They don't understand what you and I have come to know in the gospel. El mundo simplemente no nos va a entender. Van a pensar, los cristianos son raros, me molestan, me caen mal, porque no entienden el amor que nosotros hemos experimentado. And Jesus said this would happen, right? You go back to John 15, and you see Jesus talking about that. Don't be surprised when the world doesn't love you and accept you because it hated me first, right? And you're not going to be, a servant is not above his master. Y Jesús mismo, él dijo desde antemano que iba a ser así. En Juan 15 habla de eso. Dice que si el mundo no te quiere, recuerda que no me quería a mí primero. Y un siervo no es más grande, no es mayor que su maestro, que su amo. Entonces no debemos estar sorprendidos cuando el mundo no nos entiende, cuando nos rechace por eso. And so we should not be surprised when the world doesn't understand us, when it doesn't like us, and when it doesn't accept us. But for the Christian, here's what you have to ask yourself, right? Is it worth it? I certainly hope you realize that it is, right? If you've been accepted by God, who loves you and welcomes you, says, I have a plan for you, it's going to be awesome, and the world rejects you as a result, who cares? Who cares, right? You've been accepted by God and welcomed into His family. And I know for some of you, that's actually been a very real experience. You've had to choose between the approval and acceptance of your earthly father, perhaps, and the approval and acceptance of your heavenly Father. And I commend you, those of you who have chosen your heavenly Father. I know that was a hard choice, but it was the right one. It was the right choice. God's love will carry you through that difficulty. Y yo entiendo que esto ha sido muy difícil para muchos de ustedes, porque han tenido que escoger entre la aceptación de su Padre terrenal y la aceptación de su Padre celestial. Porque al aceptar y recibir este amor, quizás tus papás o otras personas en tu familia te han rechazado, han pensado menos de ti, entonces no te han querido como hijo, como amigo, lo que sea. Yo sé que esto fue algo difícil, pero les animo que sigan adelante, porque el amor de nuestro Padre Celestial es perfecto, es un amor muchísimo más grande que cualquier persona en este mundo nos puede ofrecer. So ask yourself this morning, brothers and sisters, do you value this acceptance of God more than the acceptance that you might otherwise receive from friends, from family, from co-workers, and other people in your life? I hope you see how exciting and amazing this is. Hay que preguntar entonces, hermanos, a nosotros mismos si valoras la aprobación y aceptación de nuestro Padre Celestial más que la aprobación y aceptación de otras personas, nuestra familia, amigos, personas con quien trabajamos, nuestros jefes. Es nuestra naturaleza querer ser querido. Todos queremos que nos quieran, right? Everybody wants to be wanted. Everybody wants to be accepted. But we need to prioritize. Okay, if I have to choose between being accepted by people and accepted by God, which one is more important? Y no es necesariamente malo que la gente te quiera, qué bueno. Eso sería algo bueno, pero hay que poner prioridad. ¿De quién buscamos aceptación principalmente? ¿De Dios o de otras personas? And you'll have to make this decision all the time. We were in the market the other day and I was serving somebody coffee, and this particular person had been telling me, I've been reading the Old Testament, and I was asking him, how's it going? And, are you enjoying this? What are you studying? And somebody else came up who I know is not going to want to hear that. And he's going, oh, all right. Do I change the topic of conversation so as not to bother this other person? Or just keep on being me, right? It's just really quick. What am I going to do? No,
I'm going to keep on talking about my faith in the Lord. I'm going to keep on talking about, yeah, reading Scripture is amazing, and God blesses us as we do that, and we learn more as we do that. And as I continued this conversation, I knew this other person was listening in, and I could just see them, sort of turning red, getting kind of upset, get their coffee and go. It's okay, maybe you're gonna bother some people. Maybe they're not going to accept you. Maybe they're not going to buy your coffee anymore, right? But guess what? God's acceptance and His approval is so much more valuable than those things. And so we should not be ashamed of this. This is something we should be excited about. El otro día en el mercado estaba hablando con alguien acerca de la Biblia. Esta persona estaba leyendo la palabra y interesado en conocer más de Dios. Estuvimos hablando de estas cosas y se acercó otra persona. Y esta persona, yo sé que no es creyente, sé que no le gusta estas cosas, y dije, ok, hay que decidir rápido si voy a cambiar de tema o si voy a seguir hablando y esta persona no le va a agradar que seguimos hablando. No, pues ni modo, vamos a seguir hablando. Yo no me voy a avergonzar de mi Dios, de mi Padre Celestial, de mi Salvador. Y pude ver la otra persona, su cara volviendo rojo, que no le gustaba, que agarró su café y se fue medio enojado. Y hay que decidir, ¿verdad? ¿Qué valoramos más? ¿Aceptación de nuestro Padre? ¿Lo vamos a dejar brillar como una luz en la oscuridad o lo vamos a esconder para que las otras personas nos aceptan y nos compran café o quién sabe qué cosas, ¿verdad? Y hay que decidir, ¿qué valoras más? ¿Tu relación con Dios o tu relación con otras personas? Y quizás te van a rechazar. Quizás ya no van a querer estar cerca de ti, quizás ya no van a comprar unos cafés, no sé, ¿verdad? Pero eso es una decisión que debe de ser fácil, pero es una decisión que sí se tiene que tomar a lo regular como cristianos. I hope that we see that this is an amazing and valuable truth, and it's worth anything that it might cost us. Espero que podamos ver que esto es una verdad asombrosa, de que somos hijos de Dios, y vale cualquier cosa o cualquier otra amistad que nos puede costar. So this is a lovely truth. It's also true that we live in a fallen and broken world, and we're going to have to choose. Not only will we stand up for this, will we let people know that we are indeed God's children, but will we allow our new identity as adopted children to shape us, to shape the way that we live, or will we allow the world to shape us and to shape the way that we live? Esa es una verdad hermosa, pero es cierto, vivimos en un mundo caído y quebrantado, y el cristiano que tiene que escoger quién va a formar y moldear tu vida. Vamos a dejar que el mundo nos forma, que nos moldea, que conformamos a este mundo, o vamos a ser transformados y vivir según nuestra identidad como hijos de Dios. Y claramente este texto nos dice que si somos hijos de Dios, entonces es importante que empezamos a vivir como hijos de Dios. And so this text clearly tells us that if we are indeed God's children, then we need to begin to live like it. It says, beloved, in verse 2, now we are the children of God, right now. It's not something like if you live a good life, then you get to be a child of God, then God will choose you. No, you already are God's child. Versículo 2 dice, amados, ahora somos hijos de Dios. Muy importante que dice ahora. No es como que vive una vida muy bien, practica la justicia, vive sin pecado y luego Dios te va a escoger para ser su hijo. No, ya eres hijo de Dios. Esto ya es tu identidad. This is your identity. It has not appeared what we will be. There is a glorious future that awaits you as a child of God. Hay un futuro glorioso que te espera como hijo de Dios. Todavía no se ha parecido a lo que vamos a hacer. Ya somos adoptados, pero todavía nos espera recibir nuestra herencia en su totalidad. But we're still waiting for the fullness of our inheritance. Just talking with Rosina, mentioning, you don't ever seem to
Rosita this morning, who's not been feeling well, and she just said, oh, looking forward to that new body, right? Well, that's one of the things that awaits us in the future as God's children. Estaba hablando con Rosita en esta mañana, que ha estado luchando contra algunas enfermedades, y dijo, pues estoy emocionado por este nuevo cuerpo que algún día voy a tener, ¿verdad? Eso es una de las cosas que nos esperan adelante, y hay muchísimas cosas más que son nuestros, es asegurado que lo vamos a recibir, pero todavía no lo hemos recibido. So, even though we are God's children, there are things that await us yet, that we have not yet received, but that doesn't mean we're not God's children. We are His children, it's just that there's more to come. We're just getting started. No es que entonces decir que todavía no somos hijos de Dios, no, somos sus hijos, pero todavía falta mucho más. Apenas estamos comenzando. All right, and we know that when He appears, we will be like Him, because we will see Him just as He is. Sabemos que cuando Él llega, cuando Él aparece, nosotros seremos igual a Él, porque lo vamos a ver tal como Él es. Someday we will see our Lord and Savior face to face, and we will be transformed in that moment. We will have a body like His. We will have a nature that is not corrupted by sin like His. It's going to be amazing. Algún día nosotros veremos a nuestro Señor Jesucristo claramente, cara a cara, y seremos transformados. Tendremos un cuerpo nuevo tal como el suyo, tendremos una naturaleza que ya no es manchado con el pecado, tal como el suyo. Va a ser algo especial. Lo mejor todavía nos espere adelante. The best is yet to come. Isn't that exciting, right? It's so disappointing when you sort of are like, okay, I've reached the climax and now there's nothing left to do, right? No, guys, we're just getting started. There's so much more that God is going to do. Qué triste cuando llegas al momento climático y dices, ya no tengo nada que esperar. Es como cuando ya pasó Navidad y cuando eres niño es como que, ¿y ahora qué? No, apenas estamos comenzando, right? That feeling is sort of a letdown right after Christmas when you're a little kid and you're like, oh, it's all over now, right? All the gifts are open. There's nothing more hopeful. Well, that's not our situation. Right? God is just getting started. And His plans are infinite. The glory that awaits is infinite. And you'll never have that moment of like, okay, now I've seen it all. There will always be more. Because that is the nature of our God. Y qué especial que nunca pasará que nosotros ya nos falta, ya sabemos todo, ya no hay nada más especial que va a pasar. No, porque Dios es infinito. Siempre va a haber algo más para conocer, aunque lo vemos, siempre vamos a ser más y más y más impresionados con Él. Nunca vamos a llegar al momento de que, ya sé todo. Eso no va a suceder. There's lots of texts that we could look at, but we've got to keep moving here. And so verse 3, even though there is no command here, there's a very clear expectation that we ought to respond to the truth expressed there. En versículo 3, aunque no hay ningún mandamiento de que tenemos que hacer esto o otro, es muy claro que espera que respondemos. Y qué hermosa canción cantamos que conecta con este versículo antes del sermón. This verse expects us to respond in some way, even though there's no command there. And what a great response we've already given in that song that we sang just before the message, Refiner's Fire. Se trata la canción, lo cantamos nomás en inglés, ¿verdad? Yeah, okay. Se trata de el fuego que purifica. Pidiendo al Señor que nos purifica. Esa es la manera de responder a este versículo. Everyone who has this hope fixed on Him purifies himself just as He is pure. Todos que tienen su esperanza en Él se purifican tal como Él es puro. This is what should be happening in our lives. As we look at Jesus, as we reflect on the fact that we are God's children, we should start to change.
We should start to fit in with the new family, is basically what this is saying, right? Al fijar nuestros ojos en Jesús, al fijar nuestros ojos en las verdades de la Biblia, que somos los hijos amados, queridos, adoptados de nuestro Señor, debemos empezar a cambiar. Debemos empezar a quedar con nuestra nueva familia, quien es Dios el Padre y Jesucristo mismo. Right? We should start to fit in. We should start to, as we admire and worship God and worship Jesus, we should start to reflect the character of God and of Jesus. Al admirar y alabar a Dios y a Jesús, debemos empezar a reflejar su carácter. And this actually is quite normal. It happens all the time, right? We see somebody who we admire, or this happens. People, you can tell. It seems to happen a lot with teenagers. You can tell by the way they dress almost what kind of music they like, right? Because there's a certain style of music, and those musicians tend to dress a certain way, and then if the kids buy their own clothes or get to choose their own clothes, you can sort of go, oh, yep, I know what kind of crowd that person runs with. I know what kind of music that person probably listens to. Pasa mucho con los adolescentes. Muchas veces ves a los muchachos y rápidamente te puedes dar cuenta de qué clase de música escuchan, porque empiezan a vestir como los músicos que les gusta. Es algo que pasa muy seguido. Pues nosotros que estamos fijando en el Señor, no en un artista de música, debemos empezar a reflejar cómo es nuestro Señor. Well, those of us who are focused in on God and worshiping Him and excited about Him, we should start to reflect who He is and how He is. And not necessarily the way that Jesus dressed, okay? You don't need to wear robes and sandals to church. You can if you want, but that's not really what we're getting at here, okay? No en el sentido de vestir como Jesús se vestía, no tiene que venir con las batas y con sandalias, pueden si quieren, pero de eso no estamos hablando. Estamos hablando de su carácter. Y la idea aquí de ser puro y purificado es de ser apartado para el Señor. Purificaban las personas y los instrumentos que iban a usar en el templo, right? People purified themselves before they went into the temple. People purified the instruments for the sacrifice, for actually playing like musical instruments, before they would use them in the temple. And it was this preparation of getting ready to be in the presence of God. Ese proceso de ser purificado era una preparación para estar listo de estar en la presencia del Señor. Y esto es lo que nosotros debemos estar haciendo siempre. This is what we should always be doing, because in a very real sense, we're always in the presence of God, because God, the Holy Spirit, lives inside of us. Esto debemos estar haciendo siempre, porque de una manera muy real, Dios está con nosotros siempre. El Espíritu Santo vive en nosotros. And also, as John made reference to in the text we looked at last week, Jesus is coming back. And you want to be ready for when He does come back, that you're purified, you're ready to go, you're ready to be in His presence. Y tal como vimos en el texto de la semana pasada, Jesús va a regresar. Ya sabemos cuando, y hay que vivir una vida que está listo, para que cuando Él llega, estás purificado, estás listo para estar en su presencia. And so we need to ask ourselves, are we living in purity? Right? Jesus has cleansed us. It's a different word back in John 1:8. Jesus has cleansed us. Now, are we keeping ourselves in that state of purity, or are we constantly wandering off and playing in the mud and making a big mess of things, right? Jesús nos ha limpiado. Otra palabra en griego en 1 de Juan 1:8, que es cuando confesamos el sustituir de perdonar y de limpiarnos. Él nos ha limpiado, pero pregunta, ¿te estás manteniendo purificado? ¿O estás saliendo siempre a jugar en el lodo? Right? If you just got some new clothes, right? Imagine if you're a kid and your mom just bought you some new clothes. And you go out and you go splashing around in the mud puddles, right? What's your mom going to do? She's going
right? She's going to be really upset because she just got you new clothes. What are you doing? Playing in the mud. But we do this all the time, if we're honest, right? Jesus comes and he cleanses us. It costs him his life. And then we go, thanks, Jesus. This is really cool. And then we go splash around in the mud. It's not good, guys. It's not good. Digo, imagínate que eres un niño y que tu mamá te compra algo nuevo, luego que sabes a brincar en los charcos y en el lodo y todo eso. ¿Qué es lo que va a hacer tu mamá? Un chanclazo, quién sabe qué te va a dar. Porque, ¿qué te pasa? Acabo de comprarte nueva ropa y me costó y falta de respeto que estás haciendo. Pues, pero tristemente muchas veces como cristianos hacemos eso. Jesús nos limpia, nos purifica, y, gracias, y luego vamos y jugamos en el lodo del pecado. ¿Cuánto nos costó nuestro Señor Jesucristo para purificarnos? Muchas veces no mostramos ningún valor por lo que Él ha hecho. And so we should be in this process of purifying ourselves. Everyone who practices sin, verse 4, todos que practican el pecado, también está practicando, ¿cómo lo tiene traducido en español? Lawlessness. Anybody there in verse 4? ¿Cómo es en español? Antinomia. Transgresiones. Está transgresando. La idea es de ir en contra de alguna ley. Okay? Anomia en griego, que es sin leyes. Okay? So this idea of lawlessness is translated pretty well in English. It's to go against a law. It's to break a law. It's anomia in Greek. It's the idea there of law. You're going against God's law. You're disobeying God. You're offending God. Todo pecado ofende a nuestro Señor. Es una transgresión. Just think about that for a second. Sometimes we say, well, hey, sinning is a bad idea because it's going to get you in trouble, right? And that's true. It's going to be bad for you. But remember, your sin is offensive to God. The God who loved you, the God who brought you in as his child, when you sin, it's not just going to be bad for you. You're going against the will of the being who loves you more than you can imagine. That should cause you some pause if you're a Christian. Considera esto. El pecado muchas veces decimos, el pecado sí es malo porque conduce a la muerte y nadie quiere morir. Y eso es una manera muy egocéntrica de ver las cosas, porque estás enfocado en ti. Pero considera también, si eres cristiano, lo que estás haciendo cuando estás pecando es ofensivo, es en contra de el Dios que te ama tanto más que lo que tú puedes imaginar. Esto debe de afectar nuestra manera de pensar en lo que es el pecado. So what is sin? Maybe we better just back up and define that. ¿Qué es el pecado? Quizás debemos definir esto. I told you guys about the man from, he was Cuban, and he came to change my windshield, and in Spanish, pecado is the word for Spanish. Is the word for Spanish. It's the word for sin. Sorry, pecado is the word for sin, and pescado is the word for fish. And so he's talking to me, and he's got this really heavy accent, and he keeps on talking about a guy, and I thought he was saying who was eaten by sin and was in sin for 3 days. I was like, what in the world? What is this? Well, creo que ya les conté del cubano que estaba cambiando el vidrio del carro y llega y me está hablando del pecado. Sí, yo leí la Biblia acerca de un hombre que fue comido por el pecado y estaba en el pecado por 3 días. Bueno, ¿qué historia es eso que estaba en el pecado por 3 días? Y pensando hasta que dije, la historia de Jonás estaba en el pescado. Pero no pronunciaba ese para entenderlo. So he's saying this whole time, I was in, and what I was saying out is he was in the sin for 3 days, and the sin for 3 days, and I was like, what in the world? But they don't pronounce they oftentimes don't pronounce their S's very clearly. And finally realized I was talking about Jonah, who was in the fish for 3 days. Okay? Importante que entendemos qué es el pecado. So it's important that we understand what sin is.
Well, there's two different ways that we can sin. There are sins of commission, things that we commit, things that we do, and sins of omission, things that we neglect to do. Hay dos tipos de pecado: pecados de comisión, cosas que cometemos, y pecados de omisión, cosas que no hacemos, lo bien que debemos hacer, que no hacemos. I remember the first time I remember hearing this distinction was actually when I looked at the title of a book called The Great Omission. The Great Omission, what is that about? Well, the thesis of the book was that Christians have not been faithful to what Christ commissioned us to do in missions. We haven't been as faithful as we ought to be, and therefore, rather than calling it the Great Commission, the Great Commission. That was the title of the book. Yo me acuerdo la primera vez que escuché esta distinción de pecado de comisión y pecado de omisión fue cuando vi el título de un libro que se llamaba El Gran Omisión. Dije, ¿Gran Omisión? ¿Qué será esto? Pues estaba hablando de la gran comisión que el Señor nos dio, de alcanzar las naciones para Cristo, y cómo realmente no hemos hecho tan buen trabajo como debemos hacer. 2000 años después, todavía hay personas en el mundo que nunca han escuchado el nombre de Jesús. Entonces eso es algo que necesitamos estar haciendo. Y cuando no hacemos esto, estamos dejando de hacer algo que es correcto. Eso es un pecado si no estamos tomando las misiones en serio. Right? So this idea of the omission, you think, okay, it's been 2,000 years, and there's still people in the world who've never heard the name of Jesus. We've got to get on that, guys. That's part of what we're called to do as a church. If we're not actively going out and making sure people know who Jesus is, that's sin. We tend to think of sin, the reason I bring that up is because we tend to think of sin as saying bad words, stealing stuff, killing people. Those are definitely sins too, right? Those are things that you're committing. But also think about, boy, am I really being faithful to what Jesus called me to do? Am I talking about Jesus with anybody? Am I actively trying to make sure that this message gets out there? Because if we're not, that's actually also in the same category. Lo menciono porque muchas veces cuando escuchamos el pecado pensamos en las cosas grandes, según nosotros, ¿verdad? Maldiciones, robar, matar, adulteria, lo que sea. Estas cosas son malas. Y sí, tiene toda la razón, son malas, pero no son los únicos pecados que existen, ¿verdad? Y cuando no hablamos de nuestro Señor Jesucristo, cuando no participamos en compartir esta palabra con todo el mundo, estamos fallando y estamos entonces en el pecado. There's a quote, it's pretty well known, I think it's from Tolstoy, but I'm not sure, that all that is needed for evil to prevail is for good men to do nothing. You've probably heard that. I guess it doesn't really matter where it came from because it rings quite true. No sé de dónde viene la citación, pero creo que es algo verdad. Dice, todo lo que se necesita para que el malo gana es que buenos hombres y mujeres no hagan nada, ¿no? Si los buenos no se levantan, no hacen nada, entonces la maldad sí tendrá victoria. If good people, not just men, but if Christians, Christian men and women don't rise up and do the right thing, evil will prosper. Evil will have victory. And so we need to take sin very seriously, as this passage clearly shows us. Entonces tenemos que tomar el pecado muy en serio, como este pasaje nos muestra. In verse 5, he appeared in order to take away sin, and in him there is no sin. Él apareció, él llegó para quitar el pecado, y en él no hay pecado. Jesus came to take away sin. That's why he came. How sad it would be if we decided to continue to live in it. Jesús vino para quitar el pecado. Qué triste si seguimos viviendo en eso. Verse 7, little children, make sure that no one deceives you. The one who practices righteousness is righteous, just as he is righteous. Versículo 7, que no te engañes, pensando que, sí, soy cristiano y no tengo que vivir en justicia. No, el que practica justicia es justo,
Eso es el fruto de la obra que Dios ha hecho en tu vida. God does a work in our life. He gives us righteousness that's not ours, but then He expects that to bear fruit, and we should expect to see it too. Jumping along here. Verse 8, the one who practices sin is of the devil, for the devil has sinned from the beginning. El que practica el pecado no es de Dios entonces, es del diablo, que ha practicado el pecado desde el principio. The Son of God appeared for this purpose, to destroy the works of the devil. El Hijo de Dios apareció con el propósito de destruir las obras del enemigo. In verses 6 and 9, there is some phrases that have been troubling to some. Because what we see there is in verse 6, no one who abides in Him sins. And then down in verse 9, no one who is born of God practices sin. So we go, uh-oh, that's not good. Because if you look at yourself and you're honest, there's going to be some sin there, right? Cuando leemos estos versículos de 6 y 9, donde dice que el que permanece en Él no peca, pero en el 9, el que es nacido de Dios no practica el pecado, muchas veces nos asustamos y decimos, oh, ese es un problema. Porque todos nosotros tenemos pecado en nuestra vida todavía. Entonces, ¿de qué estamos hablando aquí? So what are we talking about? John does not expect you to be perfect. Really important to understand that. Look back to chapter 2, verse 1. I am writing these things to you so that you may not sin. And if anyone sins, we have an advocate. He expects that there's going to be a need for that advocate. Claramente ahí Juan no está diciendo que vamos a estar 100% sin pecado. Porque en el capítulo 2, versículo 1, dice, les estoy escribiendo todo esto para que no pecan, pero si alguien peca, tenemos un abogado o un intermedio con el Padre. Él dice, pues yo sé que van a tener sus fallas, que no van a ser perfectos todavía. These verbs are in the Greek present tense, and what that indicates to us, the present tense of Greek functions a little differently than in English and in Spanish. It indicates a continuous action. Okay, so probably the idea here is someone who just habitually lives in sin and is okay with that, right? They don't really think very much of it. They don't feel convicted about it. Aquí los verbos en griego están en el presente, que es una forma de expresar un poco diferente que lo que tenemos en inglés y en español. Y la idea que está comunicando es alguien que sigue lo mismo, que está pecando de una manera habitual y que realmente no sienten convicción, que no tienen deseo ni de cambiar como están viviendo. Okay? So, what we're talking about then is this idea of a life where you just say, I'll just do whatever I want, I don't really care, and I'll just sin because I know God will forgive me. Those kinds of attitudes, not good, right? This should be a big red flag if you are comfortable with your sin, that something has gone terribly, terribly wrong, okay? We're not talking about necessarily, I don't think, that you stub your toe and said a bad word, okay? That's not the kind of sin that we're talking about. We're talking about you doing something that you just don't even think anything of. You stub your toe and you say a bad word and you go, shouldn't have said that. You go to Jesus and you say, I've sinned, forgive me, and He cleanses you, and that's fine. That's the way it goes. And you make an effort to stop doing that, right? No estamos hablando de la persona que está caminando, que golpea su pie en algo y se le sale una mala palabra. Eso no estamos hablando necesariamente de eso. Esta persona que lo que hace, bueno, pues reconoces que está mal, vas con Dios, lo confiesas, Él te limpia, te perdona y tratas de no hacer esto en el futuro, y con el poder del Espíritu Santo dejarás de hacer estas cosas. And with the power of the Spirit we do begin to move beyond those things. Estamos hablando de una persona que se le sabe, podemos seguir con el mismo ejemplo, un montón de palabras malas y luego ni siquiera lo piensa. Así normal y sigue.
no consideran que acaban de ofender a su Dios, no consideran que están actuando en contra de su naturaleza. Y eso entonces sí es un problema. So to continue this illustration of righteousness, of saying bad words, right? If you are in the habit of that and you just don't even think anything of it, you're just sort of like, whatever, God loves me, God forgives me, and you just keep on doing that, that is a bad sign, right? That is a sign that things are not right in your life. I was reading an article this week by a lady who compared when we allow sin to exist in our lives. She said that's like, you in a very naive way getting a little tiger and inviting him into your house. And even though he behaves badly and tears stuff, he's just a little tiger, and you call him Fluffy, right? He said, that's like what you do, like inviting a tiger in your house. He said, don't be surprised one day when you wake up and Fluffy's eating you alive, right? Because that's what Fluffy does. She's a tiger, right? That's what sin does, guys. There are no small sins. There are no cute sins that we should just say, we can live with that. That's not really a big deal. No. If you find a tiger in your house, get it out, right? Even if it's just a little tiger, because that tiger will grow up and be a big tiger and it'll eat you, right? So Christians, look at your life seriously. What are you allowing to exist there? If you're allowing sin, even little sin, to exist without you confessing it, repenting, and working to get it out of your life, that's a major red flag for you. Estaba leyendo un artículo en esta semana y una señora la que lo escribió, está diciendo que el pecado es permitir que el pecado permanece en tu vida. Es como invitar y tener un tigre en tu casa. Quizás es un tigre chiquito, y dices, está bien bonito, sí destruyó un cojín, pero este chiquito no sabe todavía. Y al rato vamos a entrenar. Y le pones un nombre, en español le vamos a poner peludín. Chiquito tigre, ¿verdad? Dice, pero no te vayas a sorprender cuando algún día te despiertes y peludín te está comiendo. Porque eso es lo que tigres hacen. Se van a hacer grandes, te van a tener hambre y te van a ver como un pedazo de carne caminando. Eso es lo que hace el tigre, ¿verdad? Pues tenemos que entonces ver el pecado de este modo. No hay pecado chiquito, no hay pecado que dice, está bien, está bonito, no es tan grande. No, porque este pecado puede quedar ahí chiquito por mucho tiempo, pero luego va a crecer, luego te va a consumir, luego te va a matar. Eso es lo que hace el pecado. Tengamos cuidado entonces, como cristianos, de que no estamos permitiendo a ningún pecado permanecer en nuestra vida. Si encuentras un tigre chiquito en tu casa, sácalo de tu casa y habla a la policía y le da un tigre chiquito y ahora está en el patio, vengan por él, ¿verdad? But if you have a little tiger in your house, kick it out, call animal control. Let them know there's a tiger in your backyard, right? You don't want that around you. It's not a good pet. El pecado no es una mascota que podemos mantener en nuestras vidas. We cannot maintain sin in our lives and seriously call ourselves Christians. It won't work. All right, now, verse 10 to wrap it up, because our time is over. Versículo 10, entonces, para concluir, porque ya se nos acaba el tiempo. By this, the children of God and the children of the devil are obvious. Anyone who does not practice righteousness is not of God, nor is the one who does not love his brother. Dice aquí muy claramente, versículo 10, entonces, por esto conocemos los hijos de Dios y los hijos del diablo. Es obvio. El que practica la justicia es de Dios. El que no practica justicia no es de Dios, ni el que no ama a su hermano. So, people look at your life. If you look at your own life, whose child do you look like? Do you resemble the God who loves you and who saved you? Or do you resemble the enemy who would want to entrap you and ensnare you in sin and lead you to death? Entonces examina tu vida. ¿A quién pareces? ¿Pareces a tu Padre Celestial que te ama, que
te quiere, que ha mostrado tanto amor por ti, o pareces al enemigo, que te quiere entrapar en pecado que conduce hacia tu propia muerte. In John, there are 3 tests that should give us confidence. The tests are the test of faith, right doctrine, we talked about that last week. The test of your ethic, that's what we're talking about today, your lifestyle. And then specifically, sort of within the second one, is the test of the love for your brothers. And that's what we'll be talking about next week. You should see sound doctrine in your life, holding on to the gospel. You should see transformation, distancing yourself from sin, keeping sin out of your life. And then next week we'll talk about how you should see love for your brothers and sisters. And when we see those things, we should have confidence. And when we don't, we should be concerned. And we should be going back to God and asking Him to work anew in our lives. En el libro de Juan hay 3 pruebas que estamos viendo que nos pueden dar confianza o que nos pueden advertir de que hay que arrepentir y regresar y acercar a Dios de nuevo. Primero, sana doctrina, mantenerte aferrado al Evangelio, de eso hablamos la semana pasada. En esta semana, buena ética, alejándote del pecado, acercándote a tu nuevo Padre. Y dentro de este segundo es el tercero, que es el amor por los hermanos en Cristo. Y si ves que sí estoy aferrado al Evangelio, sí veo cambio en mi vida, estoy alejando del pecado, acercándome a Dios, y sí tengo amor por mis hermanos, qué bueno, puedes tener confianza de que Dios sí está hablando en tu vida. Y si no ves esas cosas, arrepiente y acércate a Dios de nuevo, porque es voluntad de vida y esperanza en Él. I want to go ahead and